Joseph Stalin anali president wa ku Russia, one of the brutal dictator pa dziko lonse. Anthu oposa 20 million anaphedwa mu nthawi yake. Mkulu ameneyu anabadwira banja losauka mdziko la Georgia. Nthawi imeneyo 1878 Georgia inali mbali imodzi ya Russia. Maphunziro ake anaphunzira masukulu a Orthodox. Atamaliza ankagwira ntchito ngati editor wa newspaper ina yotchedwa Pravda. Kenaka analowa chipani cha Bolshevik chimene mtsogoleri wake anali Vladimir Lenin. Dziwani kuti Stalin analinso mbava. Ankathyola mabanki komanso mashopu pofuna kupeza ndalama zoyendetsa chipani. Iyeyu anamangidwapo kambirimbiri mpaka anamutumiza ku exile mdziko la Siberia. 1917 ku Russia kunachitika revolution pamene chipani cha Bolshevik chinanda boma. Joseph Stalin anali mmodzi wa akuluakulu a boma atsopano. 1924 mtsogoleri wa Russia Vladimir Lenin anamwalira, ndipo iyeyu ndi amene analowa m'malo mwake ngati mtsogoleri. Atayamba kulamulira, Joseph Stalin anasintha malamulo ndi kuzikhazikitsa kukhala dictator. Mu zaka 21 za ulamuliro wake, anthu ambiri anaphedwa, kusauka komanso kuthawa mdzikolo. 1928 mwachitsanzo ananda maesteti ndi mafamu anthu olemera. Onse amene anayesera kukana anaphedwa, kumangidwa komanso kuthamangitsidwa mdzikolo. Iyeyo amachita zimenezi poganiza kuti anthu osauka akumudzi akhoza kumpanga support, koma mapeto ake sizinatero. Chimene chimachitika kanda malowa amakhazikitsa minda ya boma imene aliyense amapita kukalima. Tikukumbukira Samuel Machel anachitapo zimenezi ku Mozambique. Ananda masukulu ndi zipatala za mishoni, minda ya bwitikizi, mashopu ngakhalenso nyumba. Koma mapeto ake chuma cha ku Mozambique chinalowa pansi. Nayenso Stalin analanda minda ya makhumutcha ku Russia ndi kuyikhazikitsa kukhala ya boma. Pa Chingerezi timanena kuti communist corrective. Amati akakhazikitsa choncho amakakamiza anthu akumudzi kumakalima ulere. Onse amene amakana kulima amatsekera ku ndende, kuwapha ngakhalenso kuwalanda chakudya. Madera a Ukraine ndi Kazakhstan kuna anthu amakani kwambiri amene samamvera lamulo. Anthu amenewa amakana kulima, ndipo Stalin amatumiza apolisi kukalanda chakudya, ziweto ndi katundu wawo. Kumalawi kuno kuna mboni za Yehova amene amakana kulipira makhadi, kamuza nawo chita chipongwe. Ena anaphedwa, waponyera kudzera ng'ona, ambiri anathawira ku Zambia. Ku Ukraine komanso Kazakhstan anthu ambiri amakana kumumvera Stalin. Amati akawuza kuti mukalime kumunda, minda ya boma, anthu amakana. Ndiye Stalin amatumiza apolisi amene amalanda chakudya, ziweto ndi katundu wawo. Pofika 1932 njala inalowa ndipo anthu oposa 14 million anafa. Ambiri amene anazunzika ndi njala imeneyi anali anthu a ku Ukraine, ndipo Stalin analokondwera chifukwa anthu amenewa amadana naye. Nthawi ina yake mtsogoleri ameneyu anachita kunena pa gulu monyodola, osagwira ntchito asadye ndipo afe ndithu. Mawu amenewa amayerekeza anthu a ku Ukraine amene amakana kulima minda ya boma, ija pa Chingerezi imachedwa kuti communist corrective. Nde amawuza kunena kuti mukufa ndi njala chifukwa munakana kulima. Mkulu ameneyu analinso ndi ndende zoopsa zimene amagwiritsa ntchito polangira adani ake. Pa zaka 29 za ulamuliro wake
anthu 3.7 million anamangidwa ndi kusungidwa kumeneko. 800,000 ananyongedwa. 1.5 million anafa ndi njala. Ndi ochepa chabe amene anatuka ndi moyo. Kumalawi kuno Kamuzu anali ndi Dzaleka prison, Mikuyu prison, komanso Nsanje prison. Zinali ndi zopsa kwambiri zimene amazunzira adani ake. Joseph Stalin nayenso anali ndi ndende zopsa kwambiri zimene amagwiritsa ntchito polangira adani. Pa zaka 29 zimene analamulira, anthu 3.7 million anamangidwa ndi kusungidwa ku ndende zimenezi. 800,000 ananyongedwa. 1.5 million anafa ndi njala komanso matenda. Ndi ochepa chabe amene anatuluka ndi moyo. Mkulu ameneyu amadananso kwambiri ndi Akhristu. Anapha mabishopu a Orthodox okwana 28, ansembe 1,200, ena ma 1,000 ndi ma 1,000 anasungidwa ku ndende, komanso ambiri amene akwanitsa anathawira kunja. Boma lake linayanda matchalichi ndi kumalamulira. Tiyerekeze kumalawi kuno CCP, Seventh Day, Catholic kandi Pentecostal onse akali m'manja mwa boma. Chopereka cha kutchalichi kandi masukulu a mission zonse zinali pansi pake. Tikukumbukira nthawi imene amamenya nkhondo ndi Adolf Hitler, Stalin ankakakamiza aliyense kuwa wasilikali. Ndiye panali mipingo ina ngati Seventh Day, Mboni za Yehova, Baptist komanso Pentecostal amakana usilikali potengera ndi zikhulupiriro zawo. Stalin amataka ngukudziwa kuti ukana usilikali amawagwira anthu amenewa ndi kuwatumiza ku mento kuti akawayeze misala. Ambiri mwa anthu amenewa anamangidwa, kunyongedwa, komanso matchalichi awo kupwasulidwa. Mwachidule iyeyo anali mdani weniweni wa Chikhristu. Kamuzu atabwera kumalawi kuno 1958 analandidwa ndi atumbuka. Patsogolo pake atamera mizu anayamba kuwapha komanso kudana nawo. Joseph Stalin anaphunzira masukulu a Chikhristu, koma atayamba kulamulira amadana ndi Akhristu omwewo. 1938 only anapha mamembala a Orthodox 100,000. Ameneyu analibe masewera, ngakhale anzake pa mtima amene akula nawo anawapha. Tinaona kumalawi kuno Kamuzu amapha anzake enieni ogwira nawo ntchito ngati Abati Muwalo, Aaron Gadama komanso John Sonti. Stalin amachitanso zimene zikulasha pamene anapha anzake enieni pa mtima. Mwachitsanzo, Leon Trotsky ndi amene anayambitsa Red Army, anali Minister of Defense, Minister of Foreign Affairs komanso Vice Chairman wa chipani cha Bolshevik. 1926 pamene Stalin amalamulira anachotsedwa mchipani ndi kumuthamangitsa mdzikolo. Wakhala kukhala mothawathawa m'mayiko ngati Turkey, France komanso Norway. Pofika 1937 anasamukira ku Mexico. Komabe Joseph Stalin anamutumizira zigawenga zimene zinamupha mchaka cha 1940. Alex Rykov anali mnzake wa Stalin, anakhalapo nduna ya zofalitsa nkhani komanso premier wa Russia. 1938 anamunamizira mulandu wa treason mpaka anamunyonga. Ngakhale mkazi wake anafa mosazika bwino 1932. Anangopezeka atafa kuchipinda kumali ndi mabala azipolopolo. Malipoti amatiuza kuti anaziombera yekha, koma Stalin anafotokoza kudzera mu newspaper yake ya Pravda. Anauza dziko kunena kuti mkazi wakeyu anafa ndi nthenda ya appendicitis. 1983 agadama achiwanga pamodzi ndi amatenje ataphedwa kumwanza. Kamuzu ankatinamiza kuti achita ngozi ya galimoto, koma umboni unalipona kuti anthu amene achita kuomberedwa komanso kukhomedwa ndi mahama a mutu. 1932 mkazi wake wa Stalin atafera kuchipinda anapezeka ndi mabala azipolopolo, koma newspaper ya Stalin ya Pravda inafotokoza kuti iyeyu anafa ndi nthenda ya appendicitis.
Kumayi kuno kamuzu amagwiritsa ntchito pioneer pozunza anthu. Nayenso Stalin amagwiritsa ntchito secret police. General Marshall anali mmodzi wa akuluakulu a Red Army komanso mnzake weniweni wa Stalin. Anamuzenga mlandu wa treason mpaka kumupha. Mkulu amene yutu analibe zibwana. Ngakhale majaji amene anagamula kuti General Marshall aphedwe nawonso ananyongedwa. Nikolai Lenin mnzake wa pamtima anaphedwanso pomunamizira kuti amafuna kulanda boma. Ngakhale mkulu wa secret police imene imapha anthu osewa Nikolai Yezhov anamunyonganso 1940. Atamunyonga choncho, Stalin analamula kuti mafoto ake autchedwe. Aliyense opezeka ndi chithunzi amamangidwa kapena kuphedwa. Albert Muwalo amagwiritsidwa ntchito zonyansa ndi kamuzu. Anthu ambiri anaphedwa kumayi kuno, komanso amboni za Yehova anathamangitsidwa m'dziko muno chifukwa cha Albert Muwalo. Amatumidwa ndi kamuzu banda. Mapeto ake 1977 Albert Muwalo ananyongedwa ndi kamuzu banda imweyo pomuganizira kuti amafuna kulanda boma. Ku Russia kunali Nikolai Yezhov amene anali mkulu wa secret police. Secret police ndi imene imagwiritsidwa ntchito pokupha anthu osiyanasiyana. Anthu oposa 20 million anaphedwa ndi gulu limeneli. Koma 1940 Joseph Stalin anagwira mkulu ameneyu ndi kumuzenga mlandu wa treason. Anamupha, anautcha zithunzi zake. Analamula kuti aliyense opezeka ndi chithunzi cha mkulu ameneyu amangidwe komanso kuphedwa. Pali buku lina lake lotchedwa Animal Farm. Nkhani yonse imene anafotokoza mmenemo amayerekeza ulamuliro wa Joseph Stalin. Atsogoleri ambiri pa dziko lapansi kuphatikiza kamuzu ankadana ndi munthu wina aliyense amene amawerenga bukuli. Albert Muwalo mwachitsanzo anamunyonga 1977 atapezeka ndi chikutiro cha Animal Farm. Mwachidule Joseph Stalin anamwalira 1953 atadwala nthawi yochepa. Nthenda imene inamupha ndi stroke. Iyeyu anabadwa 1878 ndi kumwalira 1953 ndi zaka zokwana 74. Ngakhale anali wankhanza, Stalin amadziwika ngati dolo amene agonjetsa Adolf Hitler ndi kuthetsa World War II. Pachifukwachi amalandira ulemu waukulu pa dziko lonse. Mkulu ameneyu ndi amene anayika Russia pamapu kuti ikhale one of the superpower. Komabe zimenezi sizingatiyiwalitse kunena kuti anali munthu oyipa. Anthu oposa 20 million anaphedwa mu nthawi yake.